Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр йӕ ног сезон байгом кодта премьерӕйы. Аивадуарзджыты размӕ рахастой спектакль «Ричард ӕртыккӕгӕм». Сӕвӕрдтой йӕ Уильям Шекспиры зындгонд трагедимӕ гӕсгӕ. Спектаклы архайынц театры зындгонд артисттӕ. Къордимӕ иумӕ премьерӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст Бытъӕты Роберт дӕр. Хъыгагӕн, ӕртыццӕджы йӕ цардӕй ахицӕн. Актертӕ ӕмӕ театрдзаутӕ йын йӕ ном ссардтой иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Уый фӕстӕ театруарзджытӕ балӕууыдысты Английы, систы ӕвдисӕнтӕ къаролы титулыл 30 азы дӕргъы аристократон мыггӕгтӕ Йорктӕ ӕмӕ Ланкастертӕ куыд тох кодтой, уымӕн. Премьерӕ йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. О, дуне рафӕлдӕхт, ӕмӕ мӕныл у! Айрох кодта фыдӕхты дуартӕ. Хинӕйдзаг ӕмӕ дыдзӕсгом. Ахӕм у Уильям Шекспиры зындгонд трагеди «Ричард ӕртыккӕгӕмы» сӕйраг хъайтар. Паддзахы бынатмӕ бӕлгӕйӕ, Ричард равзӕрста тугӕйдзаг фӕндаг. Йӕ размӕ чи фӕвӕййы, уыдоны ӕгъатырӕй цӕгъды. Хуыцау, нӕ радта цинтӕн мӕн, ӕмӕ радта уый айдӕнтӕм кӕсын. Йӕ фӕлывд митӕй Ричард йӕ рӕстдзинадыл баууӕндын кӕны. Йӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоныл гадзрахатӕй рацӕуы. Куыддӕр паддзахы къӕлӕтджын ӕрбадт, афтӕ та ногӕй туг ныккалдта. Ричарды сурӕт раргом кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан. Ролыл бакусын, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнцон нӕ уыд. Хъайтары ӕвзӕр миниуджытӕ равдисын, ахӕм цӕмӕ рауад, уый бамбарын. Уыимӕ ма сӕйрагдӕр у адӕмы размӕ йӕ ирдӕй рахӕссын. Ирыстоны фыццаг хатт ӕвӕрынц ацы спектакль. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ уыд. Зындзинад уый мидӕг уыдис, ӕмӕ сценӕйыл бӕлвырд саразын Ричарды хъӕндзинӕдтӕ. Кӕцӕй йӕм фӕзындысты, куыдӕй йӕм фӕзындысты, цӕмӕн афтӕ рауадис йӕ хъысмӕт ӕмӕ цӕмӕн афтӕ бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзарын кодта йӕ алыварс чи уыдис, уыцы адӕмӕн. Премьерӕйы агъоммӕ актертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц гримеркӕты. Алкӕй хӕс дӕр дзы у йӕ сурӕт ӕххӕстӕй равдисын, йӕ миддуне йын раргом кӕнын. Алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр уӕлдай ӕргом ӕздахынц. Цырыхаты Роза спектаклы у Ричарды мад, герцогиня Йоркская. Ӕз мӕхи куы райсон, мӕхи сурӕт, уӕд уы мад цалдӕр хъӕбулы кӕмӕн ис, ахӕм мад, нӕ? Ӕмӕ йын сӕ йӕ иу фырт чи у, уый чи фӕцагъта, ӕмӕ уыцы фыртимӕ цавӕр бастдзинӕдтӕ йӕм и, хъуамӕ уый раргом кӕнын мӕ хъуыди. Театрдзаутӕ сбӕрӕг кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, куыд цы куыст рауади, куыд рауади. Спектакль цӕттӕ кӕнын райдыдтой афӕдзы размӕ. Премьерӕ хъуамӕ мартъийы уыдаид, фӕлӕ йӕ коронавирусы аххосӕй аргъӕвтой. Спектаклы режиссер Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Уалыты Гиви. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй классикӕ адӕмы размӕ рахӕссын у стыр хӕс. Ацы дунемӕ цъындцӕстӕй кӕсӕн нӕй. Театр хъуамӕ дунемӕ кӕса гом цӕстӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй цы уынын дуне цы нӕ хъыгдары, ууыл дзурын мӕ фӕнды. Шекспирыл кусын зын у. Шекспир уый у олимпиадӕ. Спортсментӕн олимпиадӕ куыд у, актертӕ ӕмӕ режиссертӕн дӕр афтӕ у. Тӕлмацӕй ракодта Кокайты Тотрадз, кӕцы бакуыста спектаклы тынг бӕлвырдӕй, тынг пьесӕйыл, тынг бӕстон куыстыл бакодта. Алы ныхас дӕр мӕнӕ цыма ӕууилгӕ кӕныс, афтӕ у. Фондз мӕймӕ театры куыст фӕкъуылымпы. Уымӕ гӕсгӕ премьерӕмӕ адӕм уӕлдай цымыдисӕй ӕрбацыдысты. Ацы спектакльмӕ ӕрбацыдтӕн уый тыххӕй ӕмӕ мӕм чидӕр фӕдзырдта ӕмӕ тынг цымыдис мӕм фӕкасти ӕмӕ зӕгъын, рагӕй уыдтӕн ирон театры, ӕмӕ зӕгъын хъуамӕ фенон уыцы премьерӕ. Алы спектаклы фӕстӕ дӕр мӕ эмоцитӕ сбӕрзонд вӕййынц, ӕмӕ уый дӕр тынг хорз у. Спектакль ацыд санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Адӕм залы бадтысты маскӕты. Ног, 85-ӕм сезоны фӕдыл Актертӕн ӕмӕ театрдзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Классикы уацмыс ирон театры сценӕйыл ногӕй федтой абон. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.